Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih ou. Tini khe bo Damsara RD block, boro wo, chini skal mai mi hing ye nai ni kautma. Broi bsa keha hostel wo hah tongmo, abo skal mai mi hing ye Facebook, WhatsApp wo betha khe viral ong thanngmo ni kautma no se tui ye tini yo the the ni sa ye khnalai na chung. Bo khe abo broi bsa ni mmung khe Dohingrung Reang se hing yag ou. Bini asamo ni para khe Balunala, South Hailakandi district, thana Ramnathpur. Bo boron se hing khe bini mpha mmung khe Sonjit Reang, bini mma mmung khe Khomtarung Reang se. Abo bini mchusong khe bale taoh bo Khedachora hing naima jila wo, aro Lalmonpara de ong ha, Soinglung de ong ha, abo are hing ye khna ou. Aboro se tham se jang Balunala, Assam hatheh no. Bo se hingphi pho aboro mchusong tongmo ni baoh wo mpha song bo Assam wo tongphi pho aro wo school wo kaya bai chuh ya mma rungsong pha rungsong tang chánai rao ba hing ye aro wo school wo tuinang ye tongmo. Abo school ni mmung khe Pondiram Para ST Girl Hostel ong khna, abo dei khe ye buju mai ou. Hing khe abo par aro wo bung school hahmo khe joma wo nougkha taha rao se ong khonai. Aboro ni ching yo se skal mai mi hing ye, aro ni je mai mui songnaima de ong ha. Hing khe aro brao ni principal de ong ha, brao WhatsApp, Facebook wo, poila wo Facebook page wo khe brao video chaoh ye viral khe hoih mi, hing khe buktui ni ching yo yarung saphai mi abo pho mungha tini lasing pho chung silai ya. Hing khe silai ma nangmo khe, yakgu wo khe abo salai di salai di khe hostel ni tuikhouh ye bung no para wo bichar nai ha, YBA mthoh songrongma mthoh bai khe nai khe, aro je Facebook wo ni bini statement khe bale mchu phrung mi hing ye sa ou, abo mchu phrungmo no, hing khe aro wo achouh ye bichar khelai phi nai mi, abo mchu phrungmo klái ya ong tong ou, bini mchu. Hing khe bini mchu phrung ya ong khe, abo bini mchu no khe YBA rao bai songrongma mthoh rao khe, brao khe sa ha, bo mchu le phrungmo ni proman kroi, mchu le pura kaham brouh se, are hing ye lekha kaha, brao achouhlaimo ni bsing yo lekha kaha rikhouh ha. Hing khe taoh wo gbangma tongphi khou boro kautma chung silai ma. Brekhe silai ma hing khe, abo brouh le je video viral khe nai le, Facebook wo je video khuisanai le principal se ong khna keha are hing ye khupo maimo deing yo. Akhe abo broi ongnai khe bale aro school ni je mha mai mui songnai de ong ha, warden de ong ha, ongmai ou. Khe warden ya pho no tongmai ou, bo le nrao aro wo jepho school wo ni je warrior kam tangnaima. Abo ong khe, abo brao choung naithai le abo se. Brao pho keha video banao ye keha ni character no nosto de ong ha, hamya de ong ha, khe man skang wo choungsouh nai nang khna hingma chung ou. Brekhe hing khe, bini le abo zaga wo school wo ma hah ya, abo jama mungha ya, saoh ya khe ong thanng sing khe, bung je thing zaga pho bini para wo pho zaga kroi nai, school wo pho zaga kroi nai. Hing khe bung no le brekhe proman maiphi baoh ye brao le abo dei khe skal hing ye saphi mai. Hingmo kautma rao pho bini brao thing yo evidence bai proof tong ye se sanai nang khna. Are hingma chung ou bo se brao thing tongmo no brao share khe ya de. Abo je bichar mote dei khe bichar wo keha pho no phai ye saphai ya. Are hing ye khupo pho no mai ou. Bung no le bodei khe khrih khrih khe mai ye thui nung tongmo, skal chungsa tong phuh wo khroh khe nuhmo no hing ye keha pho samai ya mani. Bung no majama baoh ye abo dei khe ye sariphi tong ha, keha suh de sariphi tong ha hingmo ma kautma rao pho taoh bo kasa phai mi song ha. Ong ya ong khe bung mchu pho phrungmo kroi ong khe, bung pho no snungmo kroi ong khe, bung snungmo kroi si khe bung pho brouh kaham ongmo ni keha proof nang ou taoh wo. Are ong khe bini jibon taoh wo chrai steh askho, torlau ye bung no being brouh base thanngma, bung no nai kaham nai ya ong thanngma rao pho no bini jibon no tong ou. Abo dei khe ma rao se kautma kaham khe silai nai hing ye ang sakhnari mchu ou. Akhe jodi yo bung no proman khe ye kaugboibu kau khe bung skal mai tongmung sing khe bini keha suh proof, je keha le bini klaha pa, broiha pa, broi bsa rao pho ong thou, kla bsa rao pho ong thou, are khe bale aro school wo mma mpha ni bislái mma mpha khe ye nai tongnai principal aro professor, hing khe tre aro warden rao, brao pho no keha suh le maha suh siruh nai. Hing khe abo siruhmo kroi man de, video chaohphi ye ar khe brao ba khuisa hoihlai phi mdei ha hingmo ma rao pho kautma taoh wo ro kasa phai tong sa hing khe, bo kautma brekhe kasa phai hing khe mma mpha pho abo bichar wo kroi maha sisouh ya ongphi tong khe, mma mpha pho no taoh wo kautma sungthai klái tong ou. Brekhe aini bsa ba bodei khe ongphi thanng, chung mma mpha si ya mani hingmo kautma rao pho no brao tui kasa ye phai ha. Hing khe brao mastor mo dei brao pho no si le si nai, chung mma mpha dei khe nai tongmo ba, brao pho tonglaisong chálaisong, brao no gyan rinaima, burdi rinaima, sikha rinaima ba brao pho si khna, hing khe brao thing ching pho chung no pho evidence keha suh le, bsayouh le bodei khe tong se hingmo ma rao pho sa hoih nai, ba chung bai pho kaukma krungphi nai, abo rao pho no tini lasing kaukma rao pho no krungmo kroi, are hing sa ou. Hing khe brao kautma kasa phaimo, brao taoh wo kautma tuisa tongmo khe chini Assam hathái ni sub headquarter YBA boro wo, office wo thanng ye brao pho no bo aini bsayouh ba tma poto khe ye asuh jora khe hing yagphi hala. Are ong mi, being hingnai jodi yo proman poti nang sing khebu, hamya ong khebu hamya ongmo ni chung pura no dai la nai. Aya khe bale chung no pho kaham khe ye bo chini asuh khe ye mchoi chu la sing ye pura, mthoh la sing ye asuh khe sa hoihmo kautma rao le chung pho je thing yo pho tong pho tongthao ya ong ha. Being bai chung no kri ya tong khe chung pho, buktui tong sanai, buktui chá sanai, abo dei khe ong thanngma lama rao tong ou. Hing khe future wo aini bsayouh bo panda wo pho, je thing school wo pho zaga kroi ongma, je thing para wo pho, pal kroi ongma khe se ong tong ou. Bung sikhla nagra souh khe bung no spo pho no saisa pho bini bsoi pa soi tau pa tau pho spo la ni hing ye, choungsa ye mpha song kautma kasa ri ye tong ou taoh wo. Abo ye bo kaukma rao mma mpha samo pho no kaugboino, brao pho, brao no pho no ang je thaiha thai ni maimo sing le sung nai ha. Hing khe simo kroi, rungmo kroi chung to, kangal gorib brouh, being thing din mojuri, yakgu ong chájanaima brouh, si ya rung ya. Ongmo tongmo ni sing yo chini, aini bsa no bodei khe hing tongmo, tini la sing ye ang mpha se school barenda kabi ya, ang mma se school barenda hahbi ya khe ong tongma ni sing yo, aini bsa no ang sikha khe ni thanng thing yo, aboro majama proman mai le ha, abo jama, majama proof ba evidence mai ha, abo ma kautma rao pho, brao pho sa khnari ni ongthou hingmo ma kautma rao pho no taoh wo kasa ye phai ha. Hing khe bo kautma asuh bai kathaohmai nai ya, brao thing yo ching pho proof kroi sing khe brao pho apratoma le being no skal ta banang ni ongthou, akhe apratoma le being no tukta tuksmoi ta si thou. Hing khe abo brao ni school wo pho bodei khe ong tong sing khe brao mohaya sahaya pho ongmai ma brao lama rao pho no tongmai nai. Hing khe bodei ma kautma rao no kaham khe clear khe sa ye khnalai nai ni silai nai bo panda wo. Tini yo bo video wo nrao buskang wo sama phai mi se. Bo video le, tini yo skal mai mi hing hing ya tong pho, bo no kaham khe keha bai keha sisouhlaimo kautma se ong ya khna dou hing ye ma choung ou. Ang lasing se, simai ya khou, khe tre the kau samo khe, abo broi bsa no je somoi yo Assam hathái yo tuibi ye mma mpha ni yaphaih khuri rung phai phuh khe, bung no khe sa ha, ang no le aro school wo skri skri khemo ma chini slái houhgra rao bai girl hostel wo ni broi bsa rao bai skri skri khe ye bodei khe sa di, bodei khe ku di hing hingmo ni karon no se ang le bo jama kautma le ma sa ou, are ya khe ang le ang saohkho the montro pho no mai ya, skal pho no chungmai ya. Hing khe keha ongnai sa tong bo ye ang le ma sa mi se hingmo kautma rao pho no bung srai srai khe ro wo sa tong ou. Akhe abo ni loge loge wo, aini evidence bai proof je ang no ri yagmo jora wo, bo bini video footage pho no ang sa boro short khe ye da ye nrao no phnuh nai, abo rao pho no nai ye tonglai di. Hing khe nrao joto no bosuh sa no, khakchangmo kau sa ye aini video nai tongnai rao no, khakchang ou. Hing khe nrao boro comment section no comment khe salai di, bo kautma ba bsa jora wo, boi kauphi abo ma, abo chrai bsa chaya khe chaya, lama tong ou, hing khe bung chaya khe chaya ni pura khe ongsouh nai, bo no pho chaya ong khe chaya, skal mai khe maimo ni ruhkhlai heh nai de, hing khe rang ro nai de, abo ma pho mchoi chu phrung tongna mi khe, bini achaimo phoraimo phrung tongna mi khe abo lasing ro mani daito wo tong ou, hing khe sompurno bichar khe mani dai tong ou. Hing khe jodi yo brao bung mai ya ong sing khe, skal mai ya mani tre keha ongnai apra tongma ni mai mi hing sa sing khe, bini sahka pho no, keha ni choritro no dak, keha ni choritro no smoih barimo ni, Keha ni akol no, akol kaham no akol hamya tuikhlaimo ni bini panda pho no dai tongnai hing ye se ang le joto no bodei khe se ong nai hing ye sa ye ma khnari mi sa ha, joto no khakchang ha.